Дорооболорун Саха сирин олохтоохторо. Быйыл бу Таатта улууга туризм дьыла биллэрбитинэн Таатта улууһун администрацията ыҥырыытынан кэлэммин бу үчүгэй баайы миэстэҕэ үөрэ-көтө үлэлии сылдьабын. Таатта улууһа уопсайынан поддержкалаан работниктары инэн көмөлөһөн иҥиннээн уну бу сүрүн үчүгэй баайы бу 15 сылга арендаҕа биэрэн холобура билигин төһө кыалларынан көҥүлүн биэрэн үлэлии сылдьабын. Онно буоллаҕына бу Алексей Алексеевич Кулаковскай аналлаах бу түһүлгэ диэн тутарга диэн Степан Степанович Суурап диэн бу Чычымах баһылыга предлагайдаабыта. Ону наһаа үчүгэй диэн холобур баар суох убаастыыр, ытыктыыр киһибит сахалыга наһаа элбэҕи оҥорбут киһи диэн бу сөбүлэһэммин бу улахан улахан уһаайбатыгар манна дьэ ити түһүлгэ оҥордубут. Бу түһүлгэбит буоллаҕына атына диэн буоллаҕына киириитэ бу маннык буолар, ааркалаах буолар. Аарка кииригэ буоллаҕына үс кут диэн сэргэ турар, онно алгыс тиэмэтэ арыллар уонна ол биир өттүгэр буоллаҕына улахан табык оҥоһуллар, табык үөһээ дойдуну сибээстэһэр, сибээстиир уонна биир өттүгэр буоллаҕына улахан түөрт миэтэрэлээх күпсүүр эмиэ оҥоһулла сытар. Барыта бу 700 маһы олоттубут, онтубут буоллаҕына дьэ аны күһүн эбэммит, сабаммыт тыһыынча курдук маска тиэрдэммит, араас суол мастан оҥорон холуй манна киирбит киһи айылҕа киирбит курдук буолар сөп. Онтон дьэ алгыс түһүлгэтин ааспытын кэнниттэн ортотугар күөл баар буолуохтаах, тоҕо ханна Саха киһитэ алааска олорор, аны алаас тиэмэтин арыйабыт, онно күөлгэ буоллаҕына дьэ ол күөлү көрдөрөр буолуохтаах. Онтон күөл бэтэрээттиир буола биир өттүгэр сахалыы ураһа турар буолар, дьэ ону айылҕа материалларыттан холобура туостаан, ол барааны хомустан интэн араас былыр сахалар ханнык материал туттубуттартан көрө дулҕаҕа тиийэ холобура оҥороммут оҥоруохтаахпыт. Биир өттүҥ өттүгэр булланна илин диэки хайыһан турар балаҕан баар буолуохтаах, үчүгэй олох былыргылыы канона тутуллубут. Уонна ортотугар буолан аар баҕах ол тугар буоллаҕына күөл көстүөхтээх эбит ортотугар күөл. Күөл икки өттүнэн буоллаҕына туох дождевание установкалар туруохтара. Ону буола холобура открытие бириэмэтэ дьоннор ол бу алгыс түһүлгэтиттэн уонна бу сахалыы уһаайбаттан ыраастананнар ардаҕы нөҥүө ыраастанан антал цивилизация киириэхтээхтэр диэн. Эп. Онтон антах тиийбитим буоллаҕына улахан сыана турар балаҕан, улахан балаҕан араамата только сыаналаах, курдаттыы ол хайа көстөн турар буолуохтаах. Ол хайа пуонуга бу арааһынай барытын оҥорон хоро күһүҥҥү бириэмэ лазернай суолу иҥэн тойоннум маннык уонна саамай интэриэһинэйэ уу аттракционнара диэн холобур уунан аттракционнар тоҕо өрүү маннык комплекстарга уу тиийбэт эбитэ күөл уута туохха да тиийбэт холобур уолаалар Онтон өрүһүн уута буола бара турар буолла аны ыбыраас уур. Ону буоллаҕына конкретно туһаныахпын сөп. Онтон уопсай комплекс буоллаҕына хаҥас өттүнэн Айс парк диэн буолар. Ортото буола Алексей Кулаковского диэн, биир өттө буола аквапарк диэн. Ол аата үс А буолар. А, А, А диэн улахан маннык олох крутой комплекс оҥоһуллар. Саамай үтүөнэ бэйэ дойдутун таптааһын диэн үөскүүр. Холобура, биһи дойдубут атын дойдуттан туоһуох диэн. Олох ордук диэн. Өттө туран буоллаҕына, били биһи билин омуктара аҕалан манна норуот омуктартан хачылан хомуйуохтаахпыт эппэ. Наоборот. Кинилэр маннык кинилэр манныкка наадыйаллар, тоойуоха кинилэр наар үтүрүссүү хабырыстыы иһигэр олороллор. Туох даҕаны туох дойду буоллаа дии. Наһаа элбэх киһилээх боруоста туох да суох холобура сибиэһэй. Барыта туох эрэйинэ барыта туох буоллаа дии. Килей. Ону иһиһиһдьаан буоллаа дии. Бу күөл потенциалын туһанан холоро уонна бу өрүс потенциалын туһанан холобура дьэ манна уунан улахан хаан даҕаны кыаллы оһох курдук проект олоххо киирээри турар. Тоҕо яхан ити Аар Муус диэн резиденцията диэн манна түһэрипте. Резиденция Аар Муус диэн улаата кыһыммыт резиденцията манна түһэр. Бу Муус парка диэн буолар, Айс парк диэн омуктуу холобуктар сылдьаллар буоллаа дии. Элбэх араас суол типтээх булуустары оҥордум, туокка буолаанна били айылҕа биэрбэтэх иригэр эптэ. Алаас ортотугар, игин онно манна тыы быыһыгар, игин барытыгар оҥороммун туох даҕаны испытание баҕарда ыытаммын барытын 100% билэбин диэн холобур ити дьыаланы. Ол иһин манна бу улахан 32 миэтэрэлээх булуус уонна бу күөлгэ буоллаҕына ыбыраас уулаах манна күөл олох эриэткэй холобура баччаларга күөл барыта уута сытыйар буолла эптэ. Манна буола кини ып-ыраас Алдан уутун аанда ыраас холобура. Онно буоллаҕына водоросль араас туга барыйаана үүнэн турар эбит. Ол буоллаҕына булууска наһаа үчүгэй бурдук композиция буолар. Мууһунан туох даҕаны былыргы уута аквариум курдук иһин оҥоруохха сөп эбит холобура. Биир үчүгэй проект буоллаҕына били айсберг курдук улахан уунан кыһын төрдө биэс биэн кырааска уунан тыктар улахан хаар хайа үөскэтэҕин. Ол хайа буоллаҕына били ол аар муус оҕус тугун холобур уоҕун тымныыны көрдөрөр улахан оҕус чэ сүүрбэ миэтэрэлээх курдук төбөнү оҥоруохха сөп холобура. Ол төбөнү оҥорон баран ону отунан билэн бүттэххинэ ыһыахха ылы таах турар эбит. Ыһыах мимэ оккулан бүттэххинэ күөх айылҕа быыһыгар оннук арылыннаҕына вообще олох үчүгэй буоллабыт да. Дьон сөтүөлүү сылдьаллар 30 кыраас оннук буоллаҕына вдруг муус оҕус турар эбит холобура. Вот. Оннук курдук ийэ буолла, булуус буоллаҕына барыта кэмпилиэк холобура наһаа үчүгэй проект таххан кэлэр этэ биир. Это Аар Муус диэн проект холобура резиденцията диэн. Онно бэйэтэ абытай үчүгэй таҥастаах таххан уонна Снегурочка баар. Августина ааптарскай проегын ылбытым. Ол Снегурочканы кытта холбоон ылбыт уонна Чысхааны кэлэн үлэлиһэн сөп, холобура сөбүлэспитэ. Ону холобура курдук сылай маны туһунан композиция бу туһунан биир буолар. Талахтарга гына рааны экспериментальнай быһыылары оҥордум, ону быһыы оҥорбуппут буолла наһаа удачный таҕыста. Ол аата буоллаҕына биһи тииппит маспыт буоллаҕына холобура бэйэ быһарын, бэйэ көннөрөрүн алдьархайын өйдүүр эбит диэн эттэ. Улахаттарым бу манныгына бурдук кырыйаан, бурдук бу хаппыттарын бурдук ыталыыбын. Оттон бытахайдарын буоллаҕына бу манан бурдук холобура бу төбөлөрүн кырыйдаххына төбөлөрүн бурдук кырыйаан Ону бу аннынан кырыйдаххына, кырыйбатаххына аннынан бара турар эбитэ. Ол иһин тэҥҥэ үүнэрин ааттан туох баар тула өттүн барытын холобуурду төбөлөрө баар буола барыта кырыйан иһэр. Оччо кини хас да төгүл хойдор, хойуннаҕына форма биэрэр. Хатыҥ эмиэ алдьархайдык үүнэр. Просто били киһи даже киһи портрет оҥоруон сөп холобура үчүгэйдик хойуннаран барар. То кини Төбөтүнэн үүнэр уонна үөһэ таххаатыыр. Ону буолла үөһэттэн быһан бараҥҥын били туохтаатаххына холобура кытыыта кытыытыгар барар уонна төбөлөрүн кырыйа истэххинэ онтон хас эмэ төгүл хойдон губка курдук буолаары барыта тула. Ону хайдах баҕарар киһи бу кыттыйынан кыйаан. Бу манна буола холоро бу кырыйдаххына кини кили хоно-хоно таххар эптэ кили хоно-хоно таххар ону барыта кили хоно-хоно бу төбөтө ылыстаххына өссө хойдон хойдон иһэр бурдук барыта алларааҥҥы үөһэ тула бурдук ылыталыгын көттүн бурдук ыллаххына бурдук Бэйэтэ хойдон олох киһи илиитин да укпакка да курдук хойдор. Ханна баҕарар сылдьар сирбэр барыта оннук көстөөччү холу күрүлүүргэ икки сылдьан бу хайа уонна били туруук хайаҕа икки барыта дьоннор бааллара көстөр. Күн таххыытыгар күн кииритэ сороҕо күн таххыытыгар таххар сороҕо күн кииритигэр. Манна буоллаҕына бу киэһэ 8-9 чаас саҕана холобура оруобуна Кулаковскай портрета таххан кэлэр эбитэ. Өрүһү көрөн олорор үчүгэй баайдык бытыктаах тойдоох холобура Үчү а так 8-7 метр үрдүктээх уонна где-то 5-4 метр туохтаах сирэй бурдук барельеф тахан кэлэр. Ону буоллаҕына урут көрбөтүм, оттон дүлүн ол киэһэ хойут баай уолдук барыйа көрдөхпүнэ портрет өрүһү көрөн олорор. Сүрдээҕин соһуйдум. Аны атын туохха тахха күн ол диэки бардаҕына киэһэ холобура кыыһар инни да онно олох явно сүтүк көстөр. Онон интэриэһинэй уопсай хайаа туох барыта баар. Амма өрүс туохта куруйар миэстэтигэр манна кумаҕы бырахпыт эбит. Онон буллаҕына наһаа үчүгэй кумах таххан манна үчүгэй баҕайы сөтүөлүүр сир. Уонна чычааһа буоллаҕына ыраахха дылы барар. Ону үчүгэй бууй тардан иннэ барытын оҥордубут. Уонна конечно бу олох кыараҕас этэ бэйэтэ. Быкаайык массыына киирэр ааннаата уонна манна били бу мин батапааттыы турар сирбэр манан били дулҕаттан уу түһэр сирэ баар этэ сөп. Инньэ даҕаны массыына турарыгар даҕаны дьон киирэригэр даҕаны наһаа кыараҕас удобнай уһуох диэммин сразу бу тугу кэҥэтэр сыалы туруорбуппут. Онон бу Чычымаай диэн трасса тэйбэ көмөлөһөн хайаан холору бу тыраахтардаах. Ол тыраахтарынан холору бу кыратык көмөлөһөн бэйэм туохпуна тыраахтарбынан бу оҥороммун бу үчүгэй баайы сөтүөлүүр сири кэҥэттибит уонна бу Амма көстүүтүн эмиэ таһаардыбыт, наһаа талаҕан үлэлээн хаалбыт этэ диэн. Онтон биир сүрүн быйыл сайыны быһа үлэлээтибит уонна бу хаамай тугу үчүгэй диэн буолла бу уу билин ити анараа күөлтэн ити километр курдук ситэ кэлэн түһэ турар эбит. Ол аата ол ону бүтүннүү систиэмэ тардаммыт бу систиэмэ күөлтэн манна түһэр. Аматтан буолар икки водопад буолар уонна итиннэ ити фонтан зоната буолар уонна аквапарк диэн эмиэ проточный уу бэйэтэ өрүскэ бара турар турбаларынан бу да систиэмэ оҥордубут эбит. Ол буоллаҕына саамай ыарахан боппуруос, ону да кыайаммыт бу икки водопад уонна бу оҥороммут манна бу КП у водопада диэн бу эмиэ КП туруордубут. Тоҕуоса сыырбыт буоллаҕына бу бастаан систиэмэни оҥоруу диэн уонна буоллаҕына дьон төһө кэлэрий барарый дьон туохха наадыйарый диэн систиэмэни үөрэтиэхпин наада буоллаҕа дии. Ол иһин быйыл кэтээн көрдүм төһө киһи дьиэлиин. Барыта чэ 12 тыһыынча киһи курдук сырытта бу по дикому просто аны туран буола ыраахтан Намтан Покровскайтан тиийэ Чурапчылар особенно элбэхтэр Таатта нэһилиэгэ вообще билэр сирдэрэ буоллаа дии. Онон бары өтүүлүү сирдэрэ туох буолар куһаҕана диэн буоллаҕына бэйэлэр көнөтө бөх боҕотун хааллараллар, холобура массыыналар кумахха киирэн тэбистэрэ сылдьаллар, холобура онно холобура бу кумаҕа бэйэтэ да эмиэ туох буолар миэстэлээх уу тахха турар түһэ турар онно уонча массыына киирдэҕинэ атын дьон баппакка били атыыга бара сатыыллар эбит. Бакопарка диэн Бакопарк диэн отдельно отдельное государство. Онтон дальше ити холунан бардаххына Данил Афанасьев диэн Александр уонна Данил Афанасьевтар диэн улахан семья баар, уже үлэлээбиттэр 24 сыл буолла. Олор комплекстара дальше үлэлиир. Онон кинилэр буоллаҕына бэлэмнэр буолла, 24 сыл эмит буоллаҕына баары уһаа биир сайын үлэлээммин бу оҥордум. Эһи буоллаҕына эһэттэ биэспин туолабын, онон холобура эһэттэ биэспин буду дьоҥҥо тугу эрэ оҥорон хааллым бу киһи диэн темалаах үлэ сылдьабын. Эһи олох Таиланд диэн һымыйа диэн оҥоруохха наада эбитэ. Бэйэбит дойдубут үчүгэй диэн эбитэ. Уонна кинилэри манна хото аҕалыахпын наада. Ол иһин кинилэргэ манна условия тэрийэр аэропорпут диэн аһыллыан наада диэн эттэ. Тону манна администрацияны кытта сибааты сөбүлэһэ сылдьабыт уонна улуус администрацията икки илиитинэн өйүүр, субуотникунан иһин көмөлөһөр. Онон впервые бу элбэхтэ үлэлээтим даҕаны маннык көмөлөһөр оройуону хаҥа буллум. Үөрэ көтө сылдьабын.